Bueno, Auris nace bajo la misma lógica de lo que es escuchar los sonidos en primera instancia pulmonares, y es bajo esa lógica de tener los sonidos pulmonares desde el dispositivo, que es auscultatorio, a la aplicación, y ahí ya se va teniendo un registro de los pacientes, de los sonidos, se pueden ir compartiendo. Estamos muy contentos y estamos en una fase en que tenemos que empezar a validarlo. Siempre el gol estándar va a ser la escucha de los ruidos respiratorios a través de un estetoscopio, que es lo que hoy en día todo el mundo conoce y muy asociado al mundo médico. Pero de una u otra forma, el dispositivo, la parte de ingeniería, la fidelidad con que puede reproducir los sonidos, nosotros nos va a permitir poder validarlo de una u otra forma. Con eso va a cambiar radicalmente el cómo yo enseño los ruidos respiratorios. Es importante el trabajo interdisciplinario para este proyecto, en el sentido de que sin la concurrencia de diferentes profesionales en el desarrollo del proyecto es casi imposible llegar a un producto tan avanzado, ¿no? Un objeto o idea tan avanzado. El dispositivo es una especie de innovación de lo que son los clásicos estetoscopios, los fonendos que usan los médicos para ocultar a los pacientes, particularmente en patologías respiratorias, que todos conocemos como son una suerte de auriculares. En este caso se digitalizó, se utilizó un micrófono electrónico, hubo unas técnicas de procesamiento de audio que permitiesen garantizar la mayor fidelidad posible en el audio recuperado. Ahora nos corresponde a nosotros como académicos poder formular algún proyecto para hacer los procesos de madurez tecnológica. Estos procesos son bastante extensos. La NASA, a través de la PLR, describe una escala de 9 niveles, desde que nace la idea, se hace las pruebas de concepto, hasta un prototipo comercial. Y en ese sentido, es lo que nosotros deberíamos apuntar, que es poder hacer la transferencia tecnológica.